Hola a todos y bienvenidos de nuevo a nuestro canal. Si siempre has querido tener un jardín o llenar tu casa de verde, pero la jardinería te intimida, estás en el lugar correcto. Hoy vamos a hablar de 8 plantas que son un sueño para los principiantes. Son resistentes, hermosas y no requieren cuidados complicados. Empecemos. Primero, la vibrante Portulaca grandiflora, también conocida como flor de seda o bella a las 11. Esta planta anual es famosa por sus flores que se abren con el sol de la mañana. Necesita pleno sol para que sus flores florezcan vivamente. El riego debe ser moderado. Es tolerante a la sequía, así que el principal error es regar en exceso. Deja que el sustrato se seque casi por completo entre riegos. Es perfecta para rocallas o macetas colgantes. La siguiente es la Talinum fruticosum, conocida como hoja de agua o espinaca de Ceilán. Es una suculenta comestible, adaptable y muy fácil de cultivar. Prefiere pleno sol para un crecimiento óptimo y requiere un riego regular, especialmente durante la temporada de crecimiento. Es una excelente opción si buscas una planta ornamental y, a la vez, práctica para la cocina. Ahora, una planta con una floración espectacular y algo inusual, la Stapelia gigantea o flor de estrella de mar. Sus flores son enormes y visualmente impresionantes, pero huelen un poco mal, a carne podrida, para atraer a sus polinizadores, las moscas. El cuidado es sencillo, sustrato bien drenado para cactus y suculentas y muchísima luz indirecta brillante. El riego excesivo es su peor enemigo, así que deja que la tierra se seque completamente entre riegos para evitar la pudrición de la raíz. Pasamos a la prolífica Kalanchoe de Barons, la mala madre o madre de miles. Su nombre lo dice todo, produce cientos de pequeñas plántulas en los bordes de sus hojas que caen y echan raíces fácilmente. Es una planta que ama la luz brillante pero indirecta. El drenaje es clave, ya que no tolera el encharcamiento. Es perfecta para ver el ciclo de vida de una planta en acción. A continuación, la curiosa Jatropha podagrica o tártago. Esta planta de caudex, con su base hinchada, es muy ornamental y de bajo mantenimiento. Florece mejor a pleno sol y, una vez establecida, es bastante tolerante a la sequía. Sus flores rojas brillantes no tienen aroma. Es una joya de colección para amantes de las formas extrañas. Nota importante: todas las partes de esta planta son venenosas si se ingieren. Volviendo a las comestibles, tenemos la Portulaca oleracea, la humilde verdolaga. A menudo considerada una maleza en algunas regiones, es una suculenta muy nutritiva. Prefiere condiciones secas y sol, pero florece mejor con algo de humedad. Al igual que su pariente con flores grandes, necesita un riego moderado para evitar la pudrición de las raíces poco profundas. Casi terminando, la siempre popular Euphorbia mili, la corona de Cristo. Esta es una favorita por una razón, puede florecer todo el año. Le encanta la luz directa del sol y prospera cerca de una ventana orientada al sur. El sustrato debe secarse completamente entre riegos. Cuidado al manipularla, ya que tiene espinas y su savia, látex, puede ser irritante. Y la última, pero no menos importante, la Multiusos aloe vera. El aloe es un clásico. Es resistente, de bajo mantenimiento y sus hojas carnosas almacenan un gel con propiedades medicinales y cosméticas. Necesita mucha luz solar indirecta y un suelo con excelente drenaje. Riégala profundamente solo cuando la tierra esté completamente seca, aproximadamente cada 2 o 3 semanas. Resumen y despedida. Ahí lo tienen, 8 suculentas fantásticas para empezar tu aventura en la jardinería. Recuerden, la clave con las suculentas es menos agua y más sol. ¿Cuál de estas es tu favorita o cuál te gustaría añadir a tu colección? Déjame un comentario abajo. Si te ha gustado este video, por favor, dale un me gusta y suscríbete para no perderte nuestros próximos videos. Gracias por vernos y hasta la próxima.